Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor. Ve sırada sağlık köşemiz var her zamanki gibi. Çok değerli iki doktorumuz doçent doktor Birnur Yılmaz ve uzman doktor Merve Başkan. Bakalım bu hafta bizlere neler anlatmış. Hepinize çocuksu günler. Bugün yine Lifestyle programının sağlık köşesinde sizlerleyiz ve hepimizin çok sık rastladığı bir şikayetten bahsedeceğiz efendim. Öksürük. Evet, öksürük nasıl oluyor? Önce onunla başlayalım istiyorsan. Öksürük şimdi bildiğimiz gibi nefes borusundan ve akciğerlere kadar uzanan bir hava yolu var. Ve burada da silyal aktivite var ve herhangi bir işte orayı irite edebilecek sigara dumanı olabilir, polenler olabilir veya herhangi bir yabancı cisim girdiği zaman bu silyal aktivite beyne bir uyarı gönderiyor. Silyal aktivite derken o silyal aktiviteyi ben biraz izleyicilere anlatayım. Kadife tüylü bir epitel düşünün, kadife gibi. Evet. Ve o tüyler böyle hareket ediyor. İçeriye herhangi bir partikül ya da alerjen ya da mikrop geldiğinde ya da sekresyon, balgam geldiğinde bunlar dışarıya doğru o cismi atmaya çalışıyor. Evet. Aslında öksürük iyi bir şey. Evet, bir yandan. yani aslında vücudun savunma sistemi ve beyne bir uyarı gönderiyor. Böylece de bir refleks oluşuyor. Aslında bir refleks ve aslında öksürüğü engellemememiz gerekiyor. Çünkü bizim vücuda giren herhangi bir yabancı cismi uzaklaştırmak için bir aracı. Her öksürük tehlikeli mi? Mesela hangi durumlarda doktora başvurmamız gerekiyor? İstiyorsan onlardan bahsedelim Şimdi biraz. ben öncelikle benim güzel çocuklarımdan bahsedeceğim. Aslında yapılan araştırmalarda çocukların doktora en sık gitme sebebi öksürükmüş. Öyle mi? Üstelik anneleri, babaları yani ebeveynleri en çok anksiyeteye sokan, sinirlendiren şey de öksürükmüş. Yani Yapılan evet, yani aslında bir araştırmalar. rahatsızlığın da belirtisi olarak Aynen algılanıyor. öyle. Aslına bakarsanız normalde çocuklar hiçbir hastalığı olmasa bile günde 12 ila 30 kere öksürebilir. Evet. Neden olabilir bu öksürmek? İşte daha çok yerdeler, daha çok tozla karşı karşıyalar, daha çok her şeyi ağızlarına alıyorlar. Soluk boruları daha küçük, ince. Tabii doğal olarak o soluk borusunun temizleme refleksleri, öksürük refleksleri diye yutkunma vesaire bizim kadar iyi değil. O yüzden çocuklar normal hiçbir şikayeti yokken de 20'ye kadar öksürebiliyor. Yani her öksürüğü aslında paniklememek gerekiyor. Evet. Bir de düşünürsek çocuklar çok fazla üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyorlar. İşte yılda 10-12 kere, hele ki işte okula başladı çocuğum devamlı öksürüyor diyen ebeveynlere selam olsun. 10-12 kere yılda üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyorlar. Bu üst solunum yolu enfeksiyonlarının %80'e yakını viral enfeksiyonlar. Önce burun tıkanıyor, sonra akmaya başlıyor ve bundan sonra 3 çocuktan ikisi öksürüyor. Evet. Yani öksürük o kadar da aslında korkmamamız gereken bir şey. Tabii çocuklar için bu söz konusu. Sence erişkinlerde öksürük ne zaman aciliyet gerektiriyor? Şimdi öksürük eşlik eden bir kanlı balgam varsa bu bizim için aslında bir uyarı. Bronşektezi dediğimiz işte bronşların genişlemesi orada bir enfeksiyona sebep olabiliyor ve orada bir kanamaya sebep olabiliyor. Ayrıca akciğerde kötü huylu manitenin bir belirtisi olabilir kanlı balgam ya da halk arasında tüberküloz, verem dediğimiz hastalığın bir belirtisi olabilir. Onun için kanlı balgam görüldüğü zaman muhakkak bireyleri doktora başvurmaları gerektiğini buradan bildirmek istiyorum. Onun dışında aşırı öksürmek yaşlı hastalarda kaburga kırıklarına sebep olabiliyor. Ay, evet. Hatta idrar kaçırmalarına sebep olabiliyor. Böyle durumlarda da tabii ki hayat konforunu düşüren bir şey. İlk önce öksürüğün sebebini araştırmak gerekiyor. Yani temelinde bir kalp yetmezliği mi var, bir akciğerde kitle mi var, yoksa bir viral ya da bakteriyel bir enfeksiyon mu var? Ya da işte bahar geliyor şimdi, polen alerjisi dediğimiz bir aşırı duyarlılık, bir alerjik durumu var. Bunları araştırmak gerekiyor. Yani senin de söylediğin gibi tabii ki her öksürük kötü bir bulgu değil. Bir de en çok karışan şey bu bir alerjik öksürük mü?
yoksa bir patolojik öksürük mü ya da enfeksiyon sonrası olan uzamış öksürük mü? Özellikle çocuklarda postviral öksürük dediğimiz 2 haftaya kadar üst solunum yolu enfeksiyonları sonrası öksürük normal. Yani öksürük için çocuklarda paniklemeden önce 4 hafta kadar, hatta bunu 6 haftaya uzatan yayınlar var. Biraz beklemek gerekiyor birincisi. İkincisi, alerjik mi normal öksürük mü, nasıl algılayacağız? Üst solunum yolu enfeksiyonlarına bağlı öksürükler enfeksiyon dönemlerinde olur. Alerjik öksürüklerde alerji dönemlerine denk düşer. Alerjik öksürüklerde alerjik rinit dediğimiz burun akıntıları çok uzun süre devam eder. Özellikle mevsimsel olarak çok fazla devam eder ama üst solunum yolu enfeksiyonunda öksürük varken burun akıntısı olduğunda maksimum 2 hafta sürer. Evet. Bunlara dikkat etmek lazım. Mutlaka altında bir alerjik sebep var mı bakmak lazım. Bir de ateş en önemlisi. Enfeksiyona bağlı öksürüklerde ateş eşlik ederken alerjiye bağlı öksürüklerde hiç böyle ateş vesaire olmaz. Genetik yatkınlık da önemli. Risk faktörleri önemli. Mesela eşiniz alerjik, çocuğunuz da olabilir. Siz alerjiksiniz, yine çocuğunuzda olabilir. Bebeğin ya da çocuğun kardeşi alerjikse yine onda da alerjik öksürükler olabilir. Evet, sağlıklı günlerde, öksürmediğiniz günlerde ve de çocuksu günlerde görüşmek üzere. Efendim, Lifestyle programının bugün de sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.